Alor, zot trouve ki lapornografi, li pa zis kiksoz ki zot gete enn ti mama, swa zot pe aprann kouma fer sex avek zot partner. Li met enn degou ant zot ek zot partner, li transmet bann demon dan zot bann lespri, bann demon dan zot lekor. E Satan, li servi, ofet, lasexualite pou atir dimoun dan lepese, dakor? Satan so letan pe fini la, alor li bizin bann zam pou al dan lanfer avek li. Alor, lasexualite, si zot pa res sinser avek zot madam, zot misie, definitivman, zot kone, se kiksoz ki pa bon devan Die, dakor? E Satan, li fer tou kiksoz. E Satan, li pa kontan maryaz. Alor, kan zot get tou sa bann fim la, zot gagn bann vizion ki pa li, zot pou trouv zis sa bann zimaz la. Tou dimoun ki zot pou trouve devan zot, zot pou anvi gagn lak sexiel. Li pou enn lanvi telman for ki sak fwa, sak fwa zot pou anvi li, zot pou anvi li. E zot kone, a sak fwa ki zot mastirbe, zot vinn feb. E kan zot vinn feb, zot lespri pa travay bien, zot pa pou for dan zot travay, zot pou vreman, zot pou vinn, kouma dir, ena enn mo ki zot dir, ah, se maniak, dakor? E se vre ki ena boukou dimoun li koumsa, dakor? E mo rapel ti ena enn kikenn, mo ti pe dir koumsa pou fer enn biznes, alor nou zwenn sa dimoun la pou al fer biznes. Twa, to anvi fer enn biznes prop, me dimoun la, li ena lak sexiel. Li dir twa koumsa, si to anvi fer biznes ar li, to bizin donn to lekor ar li. I mean, to gagn tou kalite dimoun. E se vre ki si enn lot dimoun, li kapav donn so lekor akoz to pe gagn kas. Me par lagras de Die, kan nou ena lagras de Die, nou kapav rezet sa bann kalite koze ou sa bann kalite proposal ki nou pe gagne la. Dakor? Alor, le sex, li bon kan zot pe fer li avek lamour dan le maryaz. Me par exanp, si to pe fer li akoz to pe get lapornografi ar tou kalite dimoun, la li vinn enn danze pou zot prop lavi. Dakor? E kan zot gagn lasexualite ar tou kalite dimoun, zot gagn osi bann lespri serpan ki rant ar zot. Dakor? Lespri serpan, li kapav vini par lasorselri ou li kapav vini par kan to'nn dormi ek plizier dimoun, ena dimoun, ena tou kalite demon, tou kalite kiksoz dan li, kapav li'nn travers semin, li'nn ramas sa ou whatever, ou dimoun inn fer mesanste ar li. Kan to gagn relasion sa bann kalite dimoun la, ena sa bann lespri la ki rant dan twa, dakor? Alor, ena enn transfer de zespri kan zot gagn bann ak sexiel, se pou sa ki nou dir ki fode pa nou dormi ar tou kalite dimoun, nou marye, apre lerla nou dormi ek bann dimoun. Mo kone aster zot dir, ayo, sa lavi aster, aster, par isi, par laba, yes, mo konpran. Ena bann tantasion. Me bann dimoun ki'nn fer li, zot kapav repanti, repanti. Parski zot benediksion li ale. Satan li rod enn laport. E pli boukou kot Satan atake, se atraver lasexualite. Dimoun kontan kan to may zot, to anbras zot, par isi, par laba. Pa dir zot li pa bon, me li bon avek zot madam, zot misie. Dakor? E kouma mo dir zot, zot perdi bann valer, zot perdi bann valer moral. Par exanp, kouma mo dir zot, ena bann papa nepli kone zot tifi sa. Enn papa bizin protez so zanfan, me papa la pe fer atousman sexiel ek bann dimoun la. Swa mo konn bann dimoun mem ki bann tifi, zot pe gagn ak sexiel avek zot bofrer, swa zot belser, swa zot ser. Dakor? Ena bann frer ki pe gagn relasion avek bann ser e zot dir ki zot nepli kapav reste, zot pa kapav san pase. Se pa Die, Die pa'nn kre tousala, dakor? E zot trouve osi kan zot fer bann ak sexiel, seki arive, boukou dimoun zot fer ak par deryer. Zot kone, dakor? Bann ak sexiel par deryer. Ki ariv sa bann dimoun la? Zot gagn bann kanser. Bann kanser e zot desede. Mo konn boukou dimoun koumsa. Alor, lak sexiel, se le temple du Saint-Esprit. Se le temple, nou lekor, se le temple de Dieu. Si nou itiliz li dan move fason, nou fer tou kalite dega avek li. Li pa pou detrir, e ki arive, ki arive osi kan nou gagn ak sexiel avek tou kalite dimoun, se to transfer bann malad atraver twa. Enn sel kout to trouve se pa to'nn malad, to'nn sesi, to sela. Bann lespri ki transfer dan to lekor. Alor, seki arive osi, to nepli ena lamour, to nepli ena lamour. Pou twa, se zis manz sa tifi la, manz sa garson la, fini ar li, al dan lot, al dan lot, ou mem zot pou nepli ena lamour, zot lakaz kase. E dapre bann resers, 69% de bann divors, se akoz enn du partner ladan, li get bann porn. Dakor? E non, Die, li enn Die intans. Si dan zot leker li pa prop, zot pena forgiveness osi, kouma Bondie pou servi zot? Dakor? Lapornografi, li kelke soz ki Die pa kontan. E si ena bann dimoun ki'nn fer li e ki anvi repanti, repanti. Si ena bizin gagn zot delivrans, al gagn zot delivrans, sinon zot pa pou resi akonpli zot destine ki Die ena pou zot. Kan to fer sa, to pa pou kapav viv enn lavi fran avek Die. To pa pou kapav apel laprezans de Die, parski Die li telman pir. Die pa pou kapav vinn met so prezans dan to lavi. Pa zordi mo'nn fer sa, apre non, mo pe al legliz demin, apre savedir Bondie inn pardonn mwa, samem fini. Non, guys. Zot bizin et pir. Lakonsekrasion de Die, li tre inportan. E kouma mo dir zot, sa li fer zot perdi lamour pou zot fami, zot pou perdi tou avek lapornografi. Komie dimoun inn tonbe, komie bann, mem bann kretien, non kretien, komie inn tonbe, inn perdi zot lakaz, zot zanfan, zot madam, zis akoz sa. Parski zot lespri koumans vinn bien, bien pa bon kan zot get sa bann fim la. Pa get sa bann dimoun la, sa bann dimoun la pe gagn kas sa. Me twa, to lavi pe detrir kan to pe get porn. Aster, kan zot inn get sa bann fim la, zot vinn avek zot partner, zot madam, zot misie, bann la pa pe fer parey, parski bann la pa pe get sa bann zafer la, zot. Zot pe fer enn sexual normal. Ki arive, to pou trouv enn defek dan bann la, to pou al rod seki to'nn trouve sa limaz la, to pou al rod sa ek bann lezot madam, lezot misie. La to madam, to misie nepli bon. Lerla to pou koumans maltret li, to pou koumans zour li, to pou koumans tou kiksoz ki li fer pa bon. Alor, guys, lamastirbasion osi, li pa bon. Li vre ki zot pou dir mwa, wi, dokter inn dir bizin tire parski li fer vant fer mal par isi, par laba, me ki arive kan zot fer lamastirbasion, se ki si zot marye ek enn kikenn, lamastirbasion, seki li fer, li fer twa pans enn bann lezot dimoun, kapav ki pa konekte avek twa dan lemaryaz. E kan zot fer sa, gagn pese devan Die. Lamastirbasion, li pa bon. E lamastirbasion, kan to koumans li, to pa pou kapav aret li. Li koumans par porn, apre li vinn lamastirbasion. Di moman to'nn gagn sa lanvi de mastirbasion la, li pa pou aret ditou. To pa pou anvi aret li, ou mem si to aret li par ladelivrans de Die, li pou difisil pou twa. Pou ena enn bann lespri ki pou rod rantre. La, zot pe ouver enn laport a bann demon pou rant dan zot lavi, pou rant dan zot lekor. Dakor? Kifer zot trouv bann dimoun posede, se parski bann dimoun ki perdi latet, se tou sinpleman bann lespri ki'nn rant ar zot, zot nepli kapav kontrol zot aster. Dakor? Zot bizin tre saz, tre saz. Alor, kouma mo'nn dir zot osi, laseksialite avek de trwa dimoun at the same time, li abominab devan Die, dakor? E kouma mo'nn dir zot, si zot servi, se le tanp di Sintespri, si zot pa respe sa tanp la, kouma le Sintespri pou abit dan zot? Aster, zot panse zot pe al dan enn lasam, zot pe al get lapornografi, zot pe al get laseksialite, e ki personn pa pou kone. Me Die li trouv twa, Die li trouv tou zafer. Die kone ki to pou koze. Labib dir twa, avan ki to ouver to labous, to koz avek Bondie, Bondie fini kone ki to pou al dir li. Alor, li tre inportan ki zot kone ki nanye ki zot pe kasiet, li pa enn sekre devan Bondie, devan le tronn de Die. Zot bizin viv enn lavi kot zot kone anz de Die avek zot, Die Tou-Pwisan pe get zot, li dan lesiel, li pe get zot. Tou zafer ouver pou li. Mem zot pe kasiet dimoun, dimoun pa pe trouve, Die pe trouve. Asterla kan dimoun ziz twa, li oke, me kan Die ziz twa, se kelke soz ki zot bizin per, zot bizin per sela. Alor, lapornografi, guys, mo kone ki zot gagn bann bon sansasion kan zot get li. Mo kone ki ena bann dimoun kapav pena bann partner, zot pe bizin get sa pou vreman zwir zot, me se kelke soz ki pa bon, dakor, devan Die. Lapornografi, lamastirbasion, li pa bon, li detrir zot relasion, li detrir zot mindset, li detrir zot values, li detrir zot mem, zot pou get tifi, zot prop tifi mem, zot pou get dan enn move fason, zot prop garson, bann papa ki'nn viol bann, mo'nn deza tann bann mama osi ki viol bann